Como ya es común en la ciudad de Pasto y a fines de mes, largas filas en las estaciones de gasolina debido a la escasez de esta, donde la comunidad se ve afectada, así lo afirma el funcionario. Preocupados por lo que ha venido sucediendo frente a la escasez nuevamente del combustible, especialmente de la gasolina en el departamento de Nariño, pero también algo que ya es recurrente, y es que entre el 20 y el 25 de cada mes la mayoría de las estaciones de combustible ofrecen a precio nacional. Por tal motivo, la Asamblea Departamental se reúne con diferentes representantes de las asociaciones minoritarias de distribuidoras de combustibles para tratar el tema sobre el procedimiento de asignación de cupos de combustible en el departamento de Nariño. Hoy estamos recibiendo una explicación detallada de cuál es la fórmula que está utilizando el Ministerio de Minas y Energía, primero, para la distribución de cupos. ¿Por qué esos incrementos tan pírricos en el departamento de Nariño, especialmente en la costa, donde se perdieron más de 400.000 galones, de acuerdo a lo que nos han informado? Esto fruto de la nueva fórmula, insisto, que ha fijado el Ministerio de Minas para que las estaciones de combustible puedan acceder a todo el cupo que les corresponde, pero determinando las fechas en las cuales pueden ellos recoger y pagar el combustible. Todos los municipios del departamento se ven afectados por este desabastecimiento de combustible y el incremento correspondiente en el precio. Sin embargo, el funcionario hace un llamado para realizar gestiones ante el Ministerio de Minas para garantizar la demanda del combustible. Pedirle no solamente a las asociaciones de distribuidores de combustible, sino también a los mayoristas que tratemos de hacer el lobby, el cabildeo correspondiente ante el Ministerio de Minas para que tengamos todo, la demanda de combustible que se necesita para el departamento de Nariño garantizada y que no tengamos que someternos para que a finales de mes este precio se incremente como se ha venido incrementando en los últimos meses.